Oke. Ikan kan. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk sore hari ini saya lagi acaranya ngelop-ngelop burung bahan, lompat-lompatin tadi dulu sebelum besok tiba kelapak. Oke. Mau 17-an juga nih. Buat itu Mas, itu kan merah putih. Polongan. Kita tinggal keliling Ya, aja ya. mana-mana merah dulu, putih dulu. Dari depan, kalau dari depan ada putih dulu dari kalau jalannya. Berat nih. Jadi itu apa? Jadi Tadi katanya mintanya goceng. Sama siapa? Apa emang goceng? Ngamuk. Ini Pak.
berapa menit ini? Ya, berang. So bro, vlog hari ini cukup, kita fokus lompat-lompatin pelayaran, lompatin tali biar besok bawa ke lapangan nggak kaget. Jadi biasa kita rutinitas hari Rabu cukup di rumah aja lompat, belajar lompat tali. Biar di lapangan kalau ketemu pendek dia bisa ngiris tali. Oke, sampai ketemu di video selanjutnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.